24 ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi, make it a combo, cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. E temporada di Carnaval aki, New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe, pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman, pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di binticinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Y un feliz merdia, un feliz weekend y bon bini na 90 Grado, bo kompas den noticia. Aki na Canal 90, unda nos ta diferencia nos mes den ta comprometi pa ofrece bo un cobertura informativo completo. Team 90 Grado su focus ta keda pa brinda nos oyentenan un experiencia rico, cu noticianan cu ta importa, educa y temanan cu ta marca un diferencia. Y si bo kier forma parti dje comunidad aki, bo por haci esaki via nos WhatsApp na 568 9000, 568 9000 ta bo liña direct cu 90 grado. Tambe bo por follow nos riba nos Facebook page di. 90 Grado y nos live stream tambe. Nos ta live awor aki ariba YouTube page di Canal 90. Y haci bo cos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarjeta di compras local. Y sa bo limite, enjoy y si acaso bo consumi alcohol percura pa bo tin un hende pa stuur pa bo. Esaki ta un mensahe di New India Assurance. Y corda tambe cu ayanan Cuts and Curves ta habri te cu dies or di anochi cu paketenan atractivo, variacion di machine y lesnan den grupo. Hunto cu Desi tras di control y Carina Wever como producer, ami ta Jenny Rey Dirks y ata aki nos titularnan di awe djabierna, dushi djabierna 21 di februari. Y Hulanda ta duna Aruba un ultimatum pa aproba presupuesto 2025 prome cu fin di maart. Diferente mensahe y comportacionnan tambe cu nos a nota den e temporada aki di carnaval. Y vooral cu esaki ta temporada di carnaval nos ta bay manda algun itemnan supermente interesante vooral mirando e comportacion di nos comunidad con esaki ta bayendo. Mas reunionnan sinta na mesa cu formadornan, entre otro sindicato FTA. E inscripcion pa instaptoets a cuminsa. KPA mester di atencion urgente riba situacion di personal. Esaki ta just algun di e itemnan cu nos tin awe. Nos tin tambe algun um, informenan internacional hopi interesante. Keda pendiente, just aki nos ta anuncia esaki. Algun positivo y seguramente mas bo keda cu nos, mas bo ta bay ta informa y prepara pa e weekend aki. Laga nos kuminsá ku nos promé notisianan pa awe 21 di febrüari. Anunsiando un anunsio lokal, Konseho di Minister di Reino, RMR, a emití un ultimatum pa Aruba pa aprobá presupuesto di 2025 i e tin te ku 31 di mart próksimo pa nos por hasi esaki. Di lo kontrario, Lo por imponé un aanwijzing, manera nos ta yama na papiamentu un medida. Prome Minister dimisionario Evelyn Wever-Croes a konfirmá e informashon aki den un reda di prensa ekstraordinario awe mainta. Hulanda a lagla kla ku nan lo no aseptá mas tardansa i tambe alabes el a señalá ku no por usa e formashon di gobièrnu komo un hustifikashon pa esaki. Den e Konseho di Minister di Reino, RMR, A duna un ultimatum y ta adverti cu si Aruba no cumpli, lo tin consecuencia. A lo largo dje dia nos ta spera un reaccion di Secretario di Estado Hulandes Zsolt Szabo. Y mirando cu esaki ta un weekend yena cu actividadnan carnavalesco, normalmente nos lo sigui cu itemnan Principalmente den e area politico, pero nos ta bay cu itemnan cu ta concerni nos hopi pa loke ta trata e weekend aki di carnaval. Nos kier hiba un mensahe specialmente pa tur mayor, ya cu nos ta den e ultimo simannan, e siman e weekend aki y un weekend mas y ya caba carnaval ta caba, pero ta bay tin dianan pisa y manera nos ta mira hobennan kier participa na mayoria di actividadnan carnavalesco. Y e ta bon pa mayornan boso papia cu boso yunan y tips Tambe ku boso por haña di diferente instansianan ta di duna pa papia ku bo yu i sea ta habrí ku bo yu i mustr'é riba e konsekuensianan di malesanan transmití seksualmente bou influensia i pasobra a haña kasonan tende ki kasonan di muchanan ku tabata basta blou di influensia di alkohòl i droga i tabata bou akto seksual I nan no sa ku kende nan tabatin e akto seksual aki. E muchanan tabata bou di influensia di supstansia i no sa mes kiko tur a pasa. I p'esei nos ta konsehá mayornan pa papia ku e hóben, kontrolá i wak ariba e parti aki, unda e kasonan ta mustra ku e muchanan por sali na estado i por te asta haña malesa i ta kosnan ku nos kier siguramente prevení pa e hóbennan no pasa aden. Mene nos a menciona Carnaval ta e fiesta cultural di mas importante di Aruba, un evento cu ta yena di alegria. Sin embargo, un aspecto cu ta laga hopi di desea tambe ta e comportacion di algun persona riba e limpieza di nan kavel. Segun inspekshon di City Inspector el a detektá ku durante e ruta di karnaval vários kavelnan tabata kompletamente sushi, loke ku a kousa un mal holó i naturalmente un mal bista tambe. No ta nesesario ku kada siudadano tuma responsabilidat Pa sigurá ku nan kavel ta limpi. E ròl di City Inspector no ta pa kana piki sushi, pero pa konsientisá i rekordá ku e deber di kada persona ta pa kuida su propio área. Awor Michael Gomez, vosero di City Inspector, ta bai duna nos mas splikashon ariba e asuntu aki. Bèrdat asina ku nos a disidí di kuminsá di sigui e legado ku nos a tin kaba. Di reparti saki sushi durante carnaval. Esey lo pasa pa e dos, e cuatro ultimo carnaval grandinan, e light, parada di luz di San Nicolas, lighting parade di Playa y parada grandi di di Oranjestad y di San Nicolas. Eigenlijk ami ta pensa, bon, Bureau City Inspector ta pensa cu e pueblo tin cu, nos ta concientisa pueblo, pero e pueblo tin cu haci ariba nan mes tambe, no? Nos, nos, nos ta parti saki sushi, pero. Mi ta kere ku ku kada hende ta keda riba nan mes pa tira nan sopa e kaya keda limpi i pa nan no tira mas sushi. I mantené kayanan limpi, no? Si, klaro ku si, pero anos ta parti mas ku uno. Kaso aki, e biaha aki nos a disidí di parti mas ku uno tambe, esun ku mester dos, tres nos lo duna. Nos lo kore durante parada, dos patruya òf uno, nos no sa ainda sigur, pero nos ta bai tei presente si. I nos ta bai partié, nos ta bai repartí ful, ful parada. Prome ku parada si, pero nos ta pasa full e ruta di Carnaval. Bureau Center Sfer haya melding, anto nos ta bai directamente pa hasi esaki nan limpia. Esei ta dje kabel nan mes. Esei ta e personanan ku ta ku a hür nan kabel of nan ku tin nan kabel, anto esei nan a keda atras. Pero e no ta ra tanto sushi manera ku awor a spekula. Ya, Bureau Center Sfer ta hasi un yamada na na tur, na tur carnavalista ku tei, ku ta ku tin nan kabel. Pa aparte ku ku e sakonan ku nos ta parti, ku nan tambe por tin nan sakonan i laga esaki limpia atras despues di karnaval. Kuminsá un for di mainta. Ke me esun di den dia nos kuminsá mainta trempan, e promé kuater oranan, i esun anochi tambe kuater ora promé. Mesun kos. E mesun proseso ta kore pa tur e paradanan. Ke men e kuminsá tur esaki sushi ta wòrdu repartí pa tur hende. Esei tabata señor Michael Gomez, kende ta vocero di City Inspector. Y tienda di educacion ta insisti cu mester haña reglanan mas estricto pa gruponan di carnaval. E concientisacion riba e tema aki ta esencial, ya cu nos mester proteha nos muchanan. Esta e importancia pa reconoce Ku no ta rekomendabel pa muchanan di zero pa sinku aña partisipá at all den karnaval, esaki ta pa nan seguridat i bienestar. P'esei nos a traha di serka ku smak tambe, nos a sinta ku Darren algun biaha pasobra nos kier pa nan yuda sostené e puntonan aki. I ku e gruponan di karnaval mes tambe. Por ehèmpel, mi mester bisa ku algun grupo a tuma algun flyers di nos i ora e mayornan a bin inskribí e muchanan a haña un di e flyersnan aki. Dus nos ke kuminsá bai den e direkshon ku e gruponan di karnaval tambe ta tene kuenta ku e área di edat i e otro puntonan di seguridat ku ta bin dilanti. Sigur ku si, no solamente aserka nos, pero tambe tur e otro instansianan, por ehèmpel Fundashon pa Nos Muchanan, Departamento di Asuntu Sosial, Fundashon Respetami. E idea ta ku nos tur ta Wit Gele Kruis, nos tur ta karga esaki i nos ta ei pa sostené mayornan. Si bo wak e área di e muchanan, pero tambe e hóbennan, pasobra nos ta pone algun punto ku mayornan ta bisa si ta difísil pa ehekutá. Por ehèmpel, e mucha no ke tende òf e mucha ta bisa nò tòg e ke hasi su kier, anto nos ta bisa mayornan nos ta ei pa sostené, no duda, yama nos, nos ta wak kon nos por yuda bo den esaki. Si tin hopi preokupashon, bo ta wak ku E parti baimentu di skol ta keda un parti muchanan ta desmotivá, eksperimentá ku vape ta un kos ku ta bin hopi delanti, muchanan ku ke libertat no ke sigui orde di mayornan i tambe kasnan ku falta struktura, rutina, disiplina. Dus esei ta puntonan ku konstantemente ta keda bin dilanti. Tabata Romery Flanegin di Tienda di Edukashon. Cuanto biaha nos mes um, no ta mira, por ejemplo, den uh, paradanan con e muchanan ta pega soño prácticamente arriba e carrozonan, no? Dus um, hopi biaha muchanan hopi chiquito. Dus mester tene seguramente cuenta cu esaki. Y tienda di educación ta sigui menciona cu nan ta trabajando riba varios proyectonan pa e aña aki 2025. Un aña cu pa nan ta llena cu iniciativanan importante. a reuni recientemente pa discuti varios puntonan crucial crucial sorry pa e desaroyo di nan programanan y aunke Carnaval ta un evento cultural di gran importancia nos no por keda sin bisa esaki Tienda di Educacion ta haci un apelacion pa mayornan pa tuma nan responsabilidad pa cuida nos muchanan specialmente un bes mas esnan di cero pa cinco aña cu no ta recomendabel pa participa den Carnaval. Tin hopi proyecto na caminda, nos tin hopi workshops den samenwerking cu Fundacion pa nos muchanan mes nos tin Stimami Guiami cual ta un proyecto hopi bon unda ta enfatisa con e mayornan por ta mas ekipa pa pa brinda un criansa responsivo y responsabel tambe pa cu nan yunan. Eigenlijk nos ta disponibel di ocho pa cinco non-stop riba e liña un seis un y tambe nos tin nos localidad na LG Smith Boulevard 22 unda cu mayornan por sinti liber pa acerca nos directamente tambe. Tanto awor aki nan nos ta usando e Facebook page di Tienda di Educacion, tambe e Instagram page y mi mester bisa cu riba esakinan tambe tur e simannan cu a pasa nos a share tur e puntonan aki individualmente cu un texto erbij unda cu mayornan por haña informacion adelanta mirando por ehempel e weekend aki mes tin parada y e ta un campaña concientisa dus nos ta kier pa e informacion ta eyfo unda cu mayornan ta analis'é, evalu'é pa asina prome cu e paradanan tuma un decision y busca un solucion tambe pa e puntonan cu ta wordo treci dilanti. Nos ta bisa mayornan no sa cu e ta un un periodo festivo, e ta pa celebra, e ta un parti di nos cultura caba, pero corda cu e ta un temporada, mayor ta pa semper, bo yunan ta pa semper, corda e responsabilidad como mayor I evaluá hopi bon kiko ta e benefisionan pa ku e mucha i kiko ta e risikonan tambe pa ku e mucha, anto e ora e tuma un desishon konsiente. Tabata Romely Flanegin di Tienda di Edukashon. I e reunionnan ku formadornan ta sigui, FTA sostené esun di nan, kual a kompartí e preokupashon ku ta eksistí den e merkado laboral di Aruba. Y durante e encuentro, FTA a identifica varios puntonan cu ta importante pa tuma na cuenta, destacando cu e trahadornan cu ta activo den e industria ta enfrentando hopi presion. Un di e preocupacionnan principal ta e falta di suficiente trahador, loke ta resulta den un sobrecarga adicional pa esnan cu ya ta trahando. E aansluiting entre e sistema di enseñansa y e empresa na momento cu bo subi e mercado laboral. Nos a papia tambe di e costo di bida. Nos tin basta challenge na e momentonan aki unda cu entre otro bo tin e sentimento den den e trahadornan cu e cifra cu ta wordo duna di e aumento di costo di bida no ta totalmente di acuerdo cu of cu no ta no ta no ta cien por ciento wordo refleha den E gastunan ku bo tin na momento ku bo ta entre otro kumpra den un supermerkado pues e tòg tin tin un desbalanse entre e sifra ofisial i i lokual ta wòrdu bo ta wòrdu bibá den pueblo. Nos a trese algun sugerensia tambe pa ku pa kon pa pa yuda ku esaki entre otro pa no enfoká solamente riba oumento di entre otro minimumloon por ehèmpel pero tambe hasi esfuersonan pa baha algun di e gastunan di pueblo, por ehèmpel gastunan di koriente, gastunan di awa, lokual outomátikamente ta bai duna e pueblo un poder di kompra mas fuerte. Bueno, den e kaso aki di nos, nos por bisa un fin di aña i un kuminsamentu di aña basta drùk pa loke ta trata CAOnan ku ta kaba. Nos tabatin en total na fin di aña pasá un total di 32 CAO ku a yega nan final, kualnan tur den momentu aki òf a wòrdu negoshá kaba òf ta den proseso di wòrdu negoshá. Nos tin ku bisa si ku tòg dor di e situashon tambe bo ta haya ku tòg empresanan ta mas. Esei tabata señor José Figaroa, kende ta presidente di FTA. Señora Gina Maduro, presidente di sindicato AVB, hunto cu su team, a tene un reunion cu formadornan Mike Eman y Gerlin Cruz. Durante encuentro, e sindicato a presenta un lista di preocupacionnan y prioridadnan. Pero, el a enfatisa cu pa e momentonan aki nan a scoge e tema mas urgente pa trata cune. Un di nan ta e salario di trahadornan di hospital. Señora Gina Maduro ta duna mas aclaracion riba e asunto di salario y e situacion actual. Nos a manda nos documento caba ayera, un dia prome caba, nos a bin, nos tin hopi puntonan pa papia, pero nos a sera traha un lista di prioridad y un di e prome puntonan cu nos a trece dilanti ta e parti salariera, mi ta kere boso mi haci cobertura caba di dje. Esey ta berdad cu. Nos a manda un petishon aden mirando ku e nos sa ku spesialistanan tambe ta bezig negoshando pa nan parti, pero mi ta kere ku no ta solamente spesialistanan, nan tambe meresé pa hisa nan tarifanan kompará ku regio ku nos tarifanan a keda bibou des parti spesialista, pero tambe e salarionan di e zorgpersoneel tambe, no solamente zorgpersoneel so i spesialista so, ondersteunende diensten, pasobra tur dienst tur ta forma un tim. So zorg personeel ku spesialisashon no por kabe di duna tur e zorg. I pakiko nos a bin ku e 11.7? Pasobra den pasado kaba nos sigui forma un protokòl kaba ku akuerdo kiko ta e resultado pa e publiko sektor ku ta konta pa nos tambe. I nos ta di opinion ku si ekonomia ta bai bon turismo a oumentá i nos ku ta den zorg tambe ta forma parti di djele pasobra e turista ku ta bira malu ta nos ta atendé nan. Ver nos a papia di personeelstekort, dus e skarsedat di personal i e vleugel ku tin bai habri ku falta mas personal i spesialista i pa tene bo trahadónan tambe no pa nan no bai pasobra awor aki tin un piskamentu entre instelling mes, IMSA, hospital, hospital respaldo, asta AZV tambe ta piska den nos trahadónan, dus asta AZV nan ta bai, dus mi ta kere si drecha e bin ku zorg cao. Y señora Gina Maduro, presidente di sindicato AVB, a expresa cu aunke turismo medico no ta un concepto negativo, e ta importante pa evalua e capacidad real di nos hospital. E preocupacion ta cu Aruba tin hopi mas camber di hotel cu camber di hospital. Loke ta pone un preshon èkstra na e sistema di salud. I pa garantisá un bon servisio mester haña un balans pa por yuda tantu lokal komo turistanan ku ta bishitá Aruba. Turismo médiko no ta malu, nos no ta kontra turismo médiko pasobra juist esei ta trae tan dergelstroom ku por yuda nos tambe. Dus, pero mester mindi igual si pasobra bo tin ku wak e kapasidat di kama ku bo tin. Tin mas kama di kambernan di hotel. Kompará ku hospital, mi ta kere hospital mester bin ku un tower C i mi ta kere mester tin mas mihó samenwerking entre e vooral IMSAM i hospital. Dus kategorisá nan den level, mester level one ta hospital, e high level care, level two ta e low lower care, e low care ku bo ta duna na IMSAM. So IMSAM ta duna su servisio ambulatorio i tambe tin short stay. Dus IMSA mester ta ei solamente nan mester traha mas hunto, mas estrecho i mas efisiente pa spaar. Pasobra awor aki nos ta wak tambe den práktika hopi gasto dòbel. Pashènt ta bai IMSA, hasi uso di radiologia, ta bin hospital, hasi e mesun uso di radiologia, dus bo ta paga dòbel pa e mesun servisio. Dus mi ta kere si nan priorisa i tene kontrol, regulá e parti ei, lo ora esei kaba mete un gran besparing kaba. Di otro banda, Respaldo tambe tin su reto, Saba, Wetelokeruis tur tin nan reto, den zorg tur, dagverblijfnan, Cas Marie, Kibrahacha, Ouderenzorg ta importante pasobra e poblashon ta kresiendo, ta birando mas bieu i nan ta biba mas largu, nan mester un servisio i di kalidat di kuido mester ta riba un bon nivel. Nan tambe, pero tin un, p'esei mi den parti ei, un parti haye kaba, Saba ta bezig ta pagando esei kaba. Dus nan ta nan ta cumpliendo cu esey. Dus ta solamente cu a keda atras ta e instellingnan mas grandi. Nos ta kere mas den traha hunto, samenwerking estrecho. Ta kere esey ta cada ken tin nan identidad. IMSA ta sui generis, hospital ta un stichting. Mi ta kere bon, mester traha bon cu otro, estrecho. Y pasobra bo tin specialistanan ta haci uso di tur dos e facilidadnan. Nan ta traha zowel na IMSA y na hospital y asina tur afdeling por traha hunto pa mehora e calidad di servicio. Tabata señora Gina Maduro, di presidente di sindicato AVB. Y aunke inscripcion pa Avond Mavo ainda no a habri, el a cuminsa na, el lo cuminsa na final di mei y principio di juni. Sin embargo, pa e instaptoets, ku ta un paso fundamental pa hopi persona ku ta deseá logra nan diploma di mavo, e inskripshon ya ta disponibel. Inskripshon di Avo Mavo no a habri ainda, e ta start na luna di final di mei, kuminsamentu di yüni. Loke nos tin habrí awor akinan ta loke nos ta yama e instaptoets. Awor kiko e instaptoets ta? E instaptoets ta pa tur hende ku tin Van plan di inskribí na luna di mei ku yüni, pero no tin tur e rekisitonan ku Avomavo ta eksigí. Anto e ora ei, por ehèmpel, bo a kaba EPB, por ehèmpel, nivo di arbeidsmarkt. Esei eigenlijk normalmente no ta drenta automaticamente na Avon Mavo. Ere bo tin ku hasi loke nos ta yama un instaptoets ku ta evaluá si bo hulandes ta sufisientemente bon ku bo por logra tin éksito na Avon Mavo. Dus e instaptoets normalmente ta ora un biaha pa aña so, na luna di mart. E aña aki nos ta purba semper di pensa kiko nos por hasi pa fasilitá e pueblo pa nan por inskribí i nan por haya un bon trayekto na Avon Mavo. I nos a ripará ku un biaha eigenlijk ta ora muchu tiki, pasobra por ehèmpel e toetsen na mart, Nos ta haya alumnonan ku ta paresé na mei ku no tabata sa apesar ku nos ta pone den prensa, pero por ta nan no a haya informashon. Anto e ora nan tin ku wara ful un aña atrobe pa nan bolbe bin bèk pa e instaptoets. Dus kiko nos a hasi awor? Nos a kambia e manera di traha. Nos tin tres momento. Awor aki nos tin un na mart, un na aprel i un na mei. Anto si despues di mei ainda resulta ku tin algun hendenan por a hera, nos por bolbe habri un slot pa wak kiko por logra promé ku inskribi. Intenshon ta pa kria mas fleksibilidat pa tur hende ku ta deseá por partisipá na e instaptoets. Un otro kambio ta bon pa bisa ku e instaptoets ta tuma lugá durante di dia, esei ta ota pasobra eigentlik nos ta partisipá ku e doorstroomtoets di zesde klas di basisschool ku tuma lugá na mart i nos a stap af Completamente di esey nos ta haciendo nos mesun test, anto di esey nos por haci den oranan di anochi tambe. Cu ta mas miho pasobra e regennan no mester tuma dia liber por ehempel di trabou of tambe e muchanan di EPB no mester hera scol pa nan por bin haci e test. Ke mene ta den oranan di anochi y algo bon cu bo ta baha e resultado mesora dus no ta bay tarda, bo ta haci e anochi y paso maña mainta caba bo ta haya un email si bo a logra si of no. Un di otro cosnan bon tambe bo ta por haci un biaso. E biaha aki nos a duna bo dos oportunidat, dus por ehempel si bo no a logra e prome biaha, pero ya bo a haña un tiki eksperensia, un feeling di loke ta wòrdu pidí, e ora bo por bolbe bai hasié un biaha mas di nobo. Oke, dus pa tur hende ku eigenlijk ainda no ta meet nos rekisitonan pa inskribí na Avo Mavo, mi ta apelá na nan pa si tin deseo pa bin skol Avo Mavo e ora pa partisipá na e instaptoets por bai na e website www.avomavoaruba.com. Anto e riba por haya mas informacion di con ta participa na e instaptoets. Por djis contact nos personalmente pasobra e standard ta anochi. Pero dor cu nos mes ta regl'e tin posibilidad cu nan por ehempel indica nos ey mi no por anochi, mi lo por den dia y ora e lo por haci e test den dia. Tabata Nathalie Geerman, directora di Avond Mavo. Y na Fort Zoutman, e ronda di consulta cu formadornan y gremionan a sigui y sindicato SADA tabata presente y a expone su preocupacionnan claramente na e dos formadornan. Prácticamente mi ta sinti mi un déjà vu Na 2017 pasobra práktikamente di 2017 pa awor akinan duana keda status quo. Te men dus ta práktikamente meun puntonan ku nos a yigi trese den pasado nos a bin ku nan awe. Nos a bisa nos a splika e formadornan kiko ta e challengesnan ku nos tin den den e aparato di duana mes. Pero lòs di duana so nos a papia tambe riba e parti algemeen di e aparato públiko unda ku nos a papia di diferente tópikonan. Manera boso sa prestatiemanagement ta un tema hopi hopi ku ta primi nos hopi. Nos a papia tambe di e situashon di e e forsa di kompra no solamente di e ambtenaar di e duanero pero di e pais den su totalidat. Nos a papia tambe nos a splika nan tambe riba e parti di e penshonadonan ku desde 2015 no ta hayando e gelijk bedrag bashí premie kual ta un kos ku semper nos di SADA i e otro sindikatonan tambe a keda boga p'e pa bin un rechttrekking pasobra nos sa ku si pa nos mes ku ta na trabou trahando awor aki ta tene difísil e penshonadonan tambe tene difísil i esei ta nos a señalá awe. Manera boso sa nos tin kasonan den korte andando pa e parti salarishuis di duana kual un gobièrnu saliente a kuchiyá nos i a mal informá nos i a primintí nos i despues dal nos un baña awa friu. Nos a bisa esaki tambe tabata un di e puntonan den nos kuerpo ku ta bibando grandi. Tur e parti di e demotivashonnan ku nos tin den e kuerpo. No solamente den e parti di prestatiemanagement, salarishuis, pero tin hopi otro aspectonan cu nos ta bisa cu gobierno, apesar di papia bunita y haci, dus e gobierno anterior a papia hopi tempo bunita pa drecha, pero hopi no, of practicamente nada no a worde drecha. Dus nos ta bisa tur e cosnan kinanan y ta puntonan cu ban bisa nos a trece dilanti. Mi ta kere nos ta duidelijk. Den nos preokupashonnan. pa e aparato total, e aparato públiko, e kuerpo di aduana i nos ta spera ku pronto nos wak kende lo ta e mandatario ku lo bai ta esun enkargá ku e kuerpo di aduana pa mirando e challengesnan ku tin bai un dilanti. Tata presidente di sindicato SADA. Y spa tambe tabata presente den reunion cu formador. Presidente di sindicato spa Rodney Solognier a indica cu durante e reunion a trece varios punto di preocupacion, incluyendo falta di materialnan pa KPA. Pero lo mas importante ta e situacion di e falta di trahadornan den cuerpo policial. Aruba mester mas polis pa garantisa seguridad. Mayoria di nan ta e kosnan ku nos falta, e onderbezetting ku nos tin aktualmente, ku ta basta grandi. Nan a trese sierto puntonan tambe dilanti kual ku nos a kontestá nan na nan forma pa nan por komprondé e pakiko i e dikon e nesesidat ei. Wak, na e momentunan aki kon ku bai nos ta drai riba un onderbezetting, nos mester mas personal. Nos mester algun material tambe pasobra ku e e kuerpo tin ku sigui drai i ya manera bo mes sa nos ta luchando tur dia pa e kos por ta up to date tur dia. Na e momento aki si mi no ta erá nos tin un onderbezetting di sinkuenta por siento kual ku asina ta trese un kargo pisá riba e otronan ku tei i nos ta luchando pa esei por ta menos. Por ta nos no ta logra e sinkuenta pero si nos por yega na un kantidat ku nos por. Ta mas relax. Ainda falta mas. E continuidad mester sigui, no? E no por bisa awe nos haya tal cos, anto despues nos no ta haye mas despues. Una bes cu tur cos tin un slijtageperiode, una bes cu e slijtageperiode ta yegando, e nieuwe inbreng mester wordo treci. Paso si no, ora nos ta haya nos den mas problema y mas issuesnan innecesariamente. Tata Rodney Solognier. Presidente di sindicato spa. Y presidente di sindicato Sinba, Jonathan Ramada, a expone diferente preocupacionnan tambe durante su presentacion. E mes a presenta un plan pa e futuro progreso di brandweer cu ta pa mehora e situacion dje cuerpo bombero. Nos a trece e situacion actual cu ta reina den brandweer. Nos a. Tambe nos a trece nos e plan cu nos kier wak pa futuro. Tambe nos a trece cu tin un verbeteringsplan cu a wordo aproba pa sindicato cu nos kier pa e sigui cu esey. Y tambe algun puntonan general, dus pa nos a papia di prestatiemanagement y tambe na over di e pensioen, e futuro pensioen pa e tur e ambtenarnan di bombero. Retonan cu tin ta hopi, e un dje prome retonan ta e desmotivacion den. Den grandi den e cuerpo. Esey ta bin a base di cambio di leiding tanto bia trai otro. Dus mi ta kere cada bia cu bo cambia un leiding e ta cuminsa bek na cero y cu esey a trece desmotivacion grandi den e cuerpo. Un bes bo ta cambia di leiding cada bes e ta bay bek na cero ke men si tin algo cu ta den vooruitgang cada bia cu nan cambia e leiding no tin continuacion di e loke ta ta bon. Dus ta bin full algo nobo tur bo sa. Anto den kuater bia el a trese hopi desmotivashon den ultimo temponan aki sigur ku si. Eigenlijk pa pa mate parti material y truck semper ta bai keda falta. Mi ta kere ta dificil pa bisa ki ora bo tin sufisiente si bo ta un kuerpo ku ta traha na benefisio di tur hende. Dus bo ta het redden van mensen en dieren. Mi ta kere nunka lo tin material sufisiente pa ta hasi e trabou. Esei tabata Jonathan Ramada, presidente di sindicato Simba. E formadornan señor Mike Eman y señora Gerlin Cruz a reuni cu gremionan sindical. Na salida di e reunion e dos formadornan a indica cu durante e encuentro a sali na cla comprendimento di e maneho y preocupacionnan di e sindicatonan presente. Esei ta algo ku mi ta kere ta pone nos tambe konkluí pa ya a largo término ku ta ta falta un vishon si. Nos mester a prepara nos mes añasnan atras caba na pa e momento aki, vooral ora cu nos wak e desaroyo economico y turistico cu ta bay pisa mas ariba tur e sectornan aki, inversionnan mester a wordo haci, nos mester por a premira momento cu nos tawata duna e oportunidad pa e desaroyonan aki tuma luga. Prepará tambe pa nos ta kla pa karga esakinan. Nos a papia tambe tambe ku e lokual ku ta representantenan di KPA, brandweer, i nan tambe lokual ku ta reflehá hopi di onderbezetting, falta di trahadó, esei ta algu ku nos ta keda rekonosé. I por último, ya, otronan ku tambe nos a sinta kuné, representantenan di kompanianan di utilidat. Laga mi pone asina i mi ta kere ku nos. Nos no mester tin miedu di bisa ku sierto momento nos tin ku realisá nos mes ku e pais aki mester wòrdu manehá profeshonalmente. Demasiado polítika ta hunga un ròl. Nos ta wak den desaroyonan di kompanianan estatal na Aruba i esei ta algu ku nos no kier wak kontinuá. I vooral ora ku nos wak Aruba, e vishon i pensamentu ku e tabata karga pa hopi aña di riba e área aki, nos ta sinti ku awor mas ku nunka nos ta wak. Nos paisnan bisiña, regionnan, paisnan rond di mundo ta sigui desaroyá i anos a keda tòg relativamente atras. Hopi pa mi ta kere òf mi ta konsiderá esaki por ta señor Eman tambe por elaborá, ya, pa pa polítika. I mi ta sinti awor aki mas ku nunka Aruba mester tin e trankilidat ku nos ta papia i nos ta bai tambe demostrá ku good governance ta algu ku mester liderá tur desishon, vishon i mishon di e siguiente gabinete i esei ta algu ku nos ta pone un aksento hopi grandi riba. Tata señora Gerlin Cruz, tambe formador actual. Y formador Mike Eman despues di reunion tambe duna su comentario y resulta cu durante cada reunion varios temanan importante a keda sin wordo resolvi. E ta menciona temanan manera pago di vivienda, maneho di salario y e costo di bida halto. Mike Eman ta haci un yamada pa cuminsa traha riba e temanan cu a keda sin atencion durante e gobierno anterior. I e otro sindikatonan a aksentuá hopi, manera ku Gerlin a bisa tambe, un tema básiko ku nos a wak ta bin bèk kada rato, falta di bibienda ke men tur e añanan ki no a hasi invershonnan pa nos a desaroyá áreanan di bibienda, falta di un maneho laboral pa por a atendé ku e nesesidat pa mas empleado, pero tambe un maneho ku no a kondusí na un mihor salario pa hopi di nos hendenan y pa cual awe nos tin un pobreza grandi y cu sindicatonan tambe ta afirma cu nan ta preocupa cu esey. Y e tema di LNT awe a bin hopi padilanti caminda cu companianan di utilidad specialmente ta sinti cu nan ta bay perde hopi di e profesionalnan y nos ta perde oportunidad tambe di atrae Profesionalnan pa motibo di e maximum cu a pone pa salario cu no ta afecta unicamente e hefe na cabes, pero e ta trickle down cu e ta afecta tur profesional te na middenkader por ta hasta mas abou di e companianan aki y esey ta afecta nan capacidad di por atrae profesionalnan y specialmente Arubiano. Dus hopi cos por ta cu nos a discuti den parlamento. Huntu a alertá gobièrnu pa no bai den e direkshon ei. Awe nos ta tende un pa un ta bisa nos bo sa lokual a wòrdu atvertí p'e awe ta un realidat penoso i nos tin ku bai redresá tur esei. Tata señor Mike Eman formador. E ora exacto ta djesos ora y 38 y si bo tin hamber y ta anhela un pan saludabel cu un bon balans di proteina y berdura, pasa na un di nos shete sucursalnan di Subway y busca bo Subway awor aki mes. Y Aruba su department store unda bo ta haya tur cos bao di un dak ta Lucky Store y e temporada aki nan tin diferente specials pa carnaval. Pues pasa yanan na Lucky Store pa busca bo artefactonan. Y ora bo subi caya den Carnaval 71, percura pa bo keda den comunicacion y link up cu Seitar, creando conexion. Y si bo ta sinti cu bo bista a cambia, el a bay atras, bo mester di un bril, e ora pasa na Optica Moderna y disfruta di nan servicio vap vap. Haci bo cita awe mes. Y si bo ta den e area di Noord, papiando ainda di un poco mas di cuminda, Awe kinan Desi a treat nos lunch. El a hasi esaki dor di komuniká ku Gigi to go i nos a haña nos kuminda di Garden Fresh Meal Plan akinan fresko fresko te na nos ofisina. Dus el a baha super dushi. Mi ta rekomendá bo pasa ayanan na Garden Fresh. Y tambe bo por pasa na Anchor Fish. Si bo kier un pisca local fresco fresco, bo pasa na Anchor Fish y bo ta haña 25% di descuento si bo ta local. Y si bo bisa cu bo a scucha di Anchor Fish aki nan na 90 grado, bo ta haña un pan bati gratis acerca. Esaki ta habri for di 19 di mainta te cu 8 or di anochi. Y tambe Bo pasa na final di bo lunch, ayanan na coffee break. Pa haña bo haña un coffee fresco geroost. Nan ta hasi esaki fresco fresco nan mes y prepar'é pa bo pa bo busca di bo awe mes na final di Kaya Grandi. Y oyentenan nos ta bai un break pero keda cu nos ora nos bin nos tin informenan internacional cu siguramente ta bai hala bo atencion. Keda pendiente. Bo a tende caba di e ganga di diesdos sinkuenta sopa combo na Subway? Ganga. Di bintinuebe di januari te ku kuater di februari Subway tin ganga! Kies un di e sinku diferente six inch subs, un di bo cookie favorito plus un binti ons fountain drink. Tur esaki pa diesdos sinkuenta so. Opcion di steak and cheese, tuna, barbecue rib, Seafood lobster of un oven roasted chicken. Probecha di Subway su ganga di diesdos sinkuenta sopa combo. Pasa na bo localidad di Subway preferi y pidi pa bo ganga. Ganga. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di diesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresco awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinku aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat y Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko Te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Y nos ta back aki nan na 90 grado bo kompas den noticia. Se kuminsá ku nos sekshon internacional. Mi bebe mi tiki mi mi coffee di coffee break aki nan. Paso, aki nos ta conversa un rato tocante Presidente Donald Trump pasobra el a firma un órden ehekutivo pa prohibí finansamentu federal pa mandatonan di vakunashon di Covid 19 na tur e skolnan na Merka. Asina mes, e administrashon a laga sa den un anunsio ofisial riba su wèpsait di whitehouse.gov. E órden, ku a wòrdu firmá siman pasá, ta prohibí fondonan federal di wòrdu usá pa subsidiá instansianan edukativo di tur nivel ku lo rekerí pa studiantenan risibí vakuna di Covid 19 pa nan por asistí na programanan di edukashon en persona. Segun e anunsio, lo tin algun skol i universidat ku ainda ta enforsando e mandato di vakunashon, hasiendo akseso na edukashon dependiente di e status di vakunashon di e studiantenan. E mandatonan aki ta Preshoná studiantenan pa tuma desishon di vakunashon basá riba preshon di gobièrnu en bes di riba nan mesun desishon. Studionan ta mustra ku mucha i adulto hóben tin un riesgo hopi abou di di desaroyá malesa severo di covid 19. Algun media internashonal ademas ta sugerí ku e suspenshon potenshal di e vakuna di covid 19 pa tur grupo di edat Tambe ta wòrdu diskutí den e instansianan di salú di Merka bou atministrashon di Donald Trump. Y den otro noticianan internacional positivo, na Wales, UK, politiconan cu gaña por wordo forsa pa bandona nan oficina. Awo, aki tin un idea cu ta sinti innovativo. Forsa, forsa politiconan cu ta gaña enfrenta e publico den un referendum di voto di confiansa. Awo esaki ta un proposicion cu a wordo considera na Wales, e pais den zuidwest einan di Reino Uni. Bou di recomendacionnan presenta pa e comision di normanan di Senate, Meneer Senate, politiconan cu ta gaña deliberadamente lo por bay enfrenta un votacion estilo referendum pa dicidi si nan ta wordo kita for di trabou of nan mag di sigui den nan funcion. E proposicion ta coincidi cu un studio nobo di Universidad di Southampton na Inglatera cu ta destaca un crisis den confiansa di politica globalmente. E bahada di konfiansa públiko den outoridatnan polítiko ta sentral pa e retonan ku gobièrnu demokrátiko den hopi pais ta enfrentando awendia, e outor prinsipal dòkter Valgarossen a bisa. I e ta sigui bisa, segun e komishon di e normanan di Senate, dunando votadornan e poder pa kita polítikonan mentiroso, por yuda restaurá e konfiansa. E proposishon ta wòrdu konsiderá pa gobièrnu di Wales, ku anteriormente a komprometé na introdusí legislashon ku e meta pa hasi mentira den polítiko ilegal pa 2025. Ke bo sa kere? Esaki ta aportá kisas Un legislacion cu nan lo por pone pa Aruba? Bo ta kere cu e politiconan na Aruba lo worde kita for di trabou of nan lo kere? Nan lo keda aden? Ki bo mes ta pensa? Ta algo bon, algo innovativo pa Aruba? Aki den e studio tur hende tin cu hari, mi no sa dicon si. Awor laga nos pasa cu nos noticia di deporte. Atleta di taekwondo di Honduras, Mayra Cartagena ta train cu Maylin Fradel di Aruba pa logra su meta di clasificacion pa e Panamericano Junior 2025. Den e mundo di deporte di combate ta importante pa un atleta practica su disciplina di manera similar cu e competencia real. Awor den taekwondo un aspecto esencial di training Ta e seshonnan di loke nan ta yama sparing, estilo kombati, sparring, sparring, sorry, sorry, ku ta yuda desaroyá e habilidatnan di defensa i atake den un ambiente kontrolá. Awor, den e konteksto aki, Mayra Cartagena, atleta di taekwondo di Honduras i ku tambe ta partisipá den e proseso di klasifikashon pa Panamericano Junior 2025 na Paraguay, A kies Aruba pa su training. Mayra ta traina akinan hunto cu Maylin, nos atleta local, kende tambe ta bay forma parti di e proceso di clasificacion. Awor normalmente Maylin ta biaha bay Honduras pa train, pero na e caso aki Mayra a opta pa bin pa sigui su preparacionnan final p'e competencia aki, cual ta esunnan Panamericano Junior ASU 2025. Soy atleta de la Selección Nacional de Honduras y estoy aquí en Aruba en una base de preparación para los Juegos Sub-22 y el Open y también a vista de los Juegos Centroamericanos. Llegué aquí gracias al Comité Olímpico Arubeño por la oportunidad que me dio de estar aquí entrenando con la atleta Meilin Fradel. Meilin es una atleta que ha llegado también a base de preparación a Honduras y gracias a ella tuvimos el medio de comunicación con el, profe, con el profesor Teo para que yo pudiera venir y asistir a, a la base de preparación. Y gracias a la Federación Nacional de Honduras por la confianza de, de prestarme para que yo esté aquí. Honestamente lo siento muy bien, a los principios días eran súper pesados porque no estaba acostumbrada a la altura, pero ya me estoy adaptando a los entrenamientos y voy bien, gracias a Dios. Esei tabata Mayra Cartagena, kende ta atleta di taekwondo di Honduras. Siguiendo cu mas noticianan di deporte, tambe nos tin Rigel Boyey, cu ta un hoben deportista. El a tuma iniciativa di stablece su mesun compania cu yama Never Doubt Muay Thai. E deporte di Muay Thai ta ofrece un training integral y ta dirigi pa hoben y adulto. Y aunke tin diferente tipo di deporte disponibel, Never Doubt Muay Thai ta enfoca riba crea un ambiente inclusivo y accesibel unda hoben y adulto por beneficia di e diversidad di training cu Muay Thai ta ofrece. Nos ta duna Brazilian Jiu Jitsu pa mucha y adulto. Nos ta duna Muay Thai y Kickboxing pa adulto. Pronto nos ta cuminsa marca cu boxeo tambe. Y nos ta duna MMA pa adulto y mucha. Tin hopi interes actualmente. Awor cu nos ta diferente training schedule mane a nos ta abri di djaluna pa djabierna cu ta riba schedule pero nos ta train extra trainnan. E marduga nos ta train di cinco di mainta pa shete or di mainta y tambe nos ta train tambe atardi di cinco di atardi pa nuebe or di nochi. Nos ta cuminsa di cuater aña te cu nuebe. Bo tin otro grupo di nuebe pa diescinco, djei bo tin otro grupo di diescinco aña te cu adulto. Y manera ta bisa den deporte no tin edad. Eynan ta e punto ne mas great cu tanta hopi hende ta lubida e disciplina. Bo no por structura bo yu sin un disciplina. Na cas bo tin e cincuenta, trinta por ciento di e disciplina cu bo duna na cas, pero ora bo yu sali fi cas e Ora bo ta traha, ki bo yu ta hasiendo? Anto e nan ta kaminda, nos ta drenta den dje pa strukturá bo yu den e deporte i disiplina. Nan por kontak mi souso riba e rede sosial ku ta Never Doubt Muay Thai, riba Instagram òf Facebook, òf bo por bin My Fitness Oranjestad tres, ku tambe ta na bo tur informashon ku bo mester. Se ta deportista hoben Rigel Bouyer, quien ta propietario awoki nobo di Never Doubt Muay Thai. Y tambe e segundo Fun Run Walk di Aruba One Happy Island Lions Club lo tuma lugar dia 29 di maart Próximo. Esaki ta un evento diseñá pa henter famia como un oportunidad pa mucha y grandi participa. E actividad ta consisti di un fun run walk di 5 kilometer y Aruba One Happy Island Lions Club ta busca pa no solamente uni famia, pero na mes momento contribui na un bon causa. 29 di mart próximo, Aruba One Happy Island Lions Club un biaha mas ta organisa nos 5K Fun Run Walk. Esaki lo tuma lugar na e parkeerplaats aki unda nos ta pa nort di Costa Linda Beach Resort, direccion pa Phoenix Hotel bin bek, un total di sinku kilometer. E ta un fun run walk, kaminda nos ta invita un y tur pa participa. Grandi y chikito por participa den esaki. No tin, e ta un, e no ta un competencia, pero e mas bien ta pa nos por uni famianan hunto, uni coleganan hunto, uni amistadnan hunto, pa asina por participa y diberti. Haci algo sano. Divertí i bo ta yuda nos komunidat. E bunita di e Fun Run Walk aki ta nos ta rekaudá fondo pa nos organisashon por sigui kumpli ku e nesesidat di nos komunidat, pero komo tambe manera indiká kaba nos ta uni famia i bo tin oportunidat pa gana un kantidat di premio, weekend stay, dinner for two, lunch for two, bon di gasolin, massage, pa pedicure, manicure i kantidat di. Otro regalonan cu bo por gana cu e Fun Run Walk aki. Bo ta bishita nos Facebook page di Aruba One Happy Island Lions Club y nan bo ta haya e poster cu e informacion necesario. Bo ta haya un QR code, bo ta scan esaki y esaki ta hiba bo na e pagina, bo ta yena bo nomber, bo fam, bo adres, bo telefon, bo size di t-shirt y tambe e ta na bo e oportunidad tambe pa bo por haci e pago pa e Fun Run Walk. Kimen e ta masha facil mes, un y tur ta ser invita. pa partisipá. Dado kaso bo tin limitashon òf bo no por bo no por partisipá ful, tambe bo por partisipá parti di dje. Aña pasado sa tin hende ku a partisipá den ròlstul, keme e ta e ta grandi i chikitu. Asta si bo ta un famia ku bo tin un baby chikitu, bo por partisipá den stroller. Tambe ta ta na palabra señor Junior Arends, kende ta miembro di Aruba One Happy Island Lions Club. Y durante temporada di carnaval, Favi a organisa un evento special pa celebra cu su miembronan. E celebracion a tuma lugar den e sala di Favi, unda famia y miembronan a disfruta di un rato masha agradabel den un ambiente festivo. Catherine Midi, coordinador di e evento, ta amplia mas riba e actividadnan y e detayenan di e celebracion. tin nos a selebrá nos dia di karnaval ku nos klientenan i asina ei tambe bo por bisa kumpli ku nos meta, saka nan for di isolashon i trese alegria den nan bida di kual awe nos por a wak nan tambe felis bailando huntu i ku nan trahenan ku danki na nan famianan tambe ku ku semper ta yuda nan den esaki nan por tin nan trahe tambe karnavalesko e aña aki. Nos tabata tin nos kompetensia di pechi, nos a dekorá sombré. Esaki ta ta un gewoon un actividad cu nos tin normalmente durante siman Favidu. Esaki a keda den man. Nos a ponele riba Facebook, anto asina ey e publico por a like. Na di dos lugar a keda Joan Laclay y na prome lugar cu 84 like a bay pa Sandra Vrolijk. Apart di esey tambe nos a saca, nos a pidi nan, dus semper carnaval, nan ta bin cu nan trahe carnavalesco, dus e ora ey na di dos lugar. a sali Jackie Rasmijn y na prome lugar a sali Regina Sentiago y a wordo corona tambe pa nos trahador social Janice Tromp y e sjerp a wordo duna dor di nos prins cu Pancho cual ta Pitz de Cuba y Antonio Santos. Nos tawata tin tambe cu a bin canta mi ta gradici nan inmensamente nos ta tin Jeremy Lampe Ku a bin ku su steelpan, danki na Benito tambe pa yuda nos regel esaki. Nos tabata tin Casper ku a bin kanta, nos tabata tin di Enfusion tambe, danki na Ofo, nos tabata tin Lirot, Saucy, Queen Shine i Aimee ku tambe a pone ambiente awe i asina nos tur tambe por a baila riba nan ritmo di karnaval. Mi kier a gradisí tur nos voluntarionan, e team tambe di Favi ku semper t'ei pa yuda. Mi ta kier a gradisí tambe nos klientenan, nos voluntarionan i nos team di trahadó tambe ku tur aktividat ta yuda. Nos familiarnan di nos klientenan tambe ku ta yuda nan pa asina einan tambe por bin ku nan trahe karnavalesko i forma parti di e dia. Nos ta kier a gradisi Seitar i e Louvre Witek pa asina ei nos por tabata tin premio tambe pa nos por a duna nos ganadornan di awe. Tabata Catherine Midi kende ta koordinadora di eventonan na Favi. E ora exacto ta 12 ora y 56. Hasi bo kos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarjeta di compras local. Sa bo limite y enjoy y si acaso bo consumi alcohol, percura pa bo tin un hende pa stuur pa bo, ta un mensahe di New India Assurance. Y recordando bo cu awe Cuts and Curves ta habri te cu 10 or di anochi, cu paketenan pa tur cartera, variacion di machine y lesnan den grupo. Dus wapa bo yega yanan preparando e curpa y e salud. Habri te cu 10 or di anochi. No perde bo tempo y bin traha di biaha na kiri pa bo meta yanan na Cuts and Curves. Y entenan se ta tur nos noticianan pa awe, pero mi no por bay sin um, Manda un saludo sa yanan pa huisartsenpraktijk di Dòkter Jones, specialmente pa asistentnan cu ta scucha 90 grado tur merdia. Nan a avisa mi cu nan ta scucha, dus mi kier manda un saludo asina aki pa nan, gradiciendo nan nan sintonia tambe. Masha masha danki. 90 grado ta gradici na bosonan tur oyentenan pa por tabata cu nos, deseando boso un feliz weekend. Bay poco poco, mirando cu e weekend aki ta druk, casi cerando ca Caba e ultimo weekend pa Carnaval, asina cu disfruta di esaki. Nos tin diferente actividadnan, si mi no ta hera, djasabra anochi nos tin e Lighting Parade y djadomingo nos tin Parada di Mucha di San Nicolas. Ke men disfruta di esakinan sanamente, bay poco poco. Nos lo mira boso bek djaluna merdia djesdosor en punto aki mes na Canal 90. Hunto cu Desi tras di control y producer Carina Wever, ami ta Jenny Rey Dirks. Pasa un feliz atardi. Feliz weekend! Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta cu pagonan mensual confortabel, sin tur e gastonan adicional y sin complicacion. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB. Bo amigo. E temporada di carnaval aki, New India Assurance kier corda bo pa no solamente celebra hunto, enjoy y bebe, pero tambe pa sa bo limite. No core bo influencia y sea responsabel. New India Assurance tin mas cu 60 aña ofreciendo tur producto di seguro na Aruba y nan team ta cla pa asisti bo. Yama awe mes na 526 4800, WhatsApp na 593 4700 of pasa libremente na nan oficina na Camacuri 3G. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman, pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves.com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. With Setar on the road, this carnival we got to link up. People come together, everybody hands up. Link up, den carnaval 61. Link up, link up, Setar conectando. Tur hende riba pia, gente y alegria, Aruba su cultura. Lora Juve nos ta bay. Link up, link up, subi caya nos ta bay. Link up, link up, cu Setar nos ta link up. Setar, aportando. Setar, conservando. Setar, Setar conectando. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haya tur tur cos bou di un dak. For di aparatonan di cushina, airco y television pa paña, cortina y decoracion pa bo cas, na Lucky Store bo mester ta. Cu mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sucursal pa bo yega facil y lihe. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat y Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.